Muy buenas tardes amigos de YouTube. Aquí estamos revisando una lavadora que no lava. Vamos a proceder a checarla. Ya la pusimos en lavado express, nivel de agua medio y en temperatura alta. Hay que poner ahí. Centrifugado normal. Intensidad de lavado normal. Vamos a esperar a ver qué hace ahorita que llegue el nivel de agua. Aquí nos mandó un error. Aquí está avisando el aparato que hay un problema. Ahora madre. Generalmente cuando hace eso es porque tenemos un problema en el sensor del motor. Vamos a voltearla para checar. Vamos a ver. No se alcanza a ver. Aquí ya lo pusimos. Nos usa el teléfono para grabar bien. Vamos a ver cómo está el sensor. Okay. Podemos ver que está sulfatado. Tiene un problema. Vamos a proceder a reemplazarlo. Para eso ocupamos una llave de media para quitar esos tornillos. Okay. Podemos ver. Parece que no tiene fugas de agua. Parece, no, hay que irnos con la finta, miren. Ahí podemos ver mancha de óxido, ¿verdad? Eso quiere decir que ya está empezando a pasar agua. Muy poca pues, pero ya va a empezar a tirar. Ok. Vamos a ver este lado. Vamos a revisar. Los conectores están bien, a veces también marca error por eso. Hay que moverlos así. No está suelto nada. ¿Sí? Ok. Bueno. Sí, ahí podemos ver. Y ahí ya está empezando a tirar. Vamos a bajarlo otro poquito. Bueno, pues vamos a proceder a cambiar el sensor y vamos a hacer otro video ya que esté trabajando. Esta es una de las pruebas más sencillas que se le hace para ver que ya está pasando agua por el sello. El ruido que son los valeros que ya están dañados. Aquí podemos escuchar.